tea kui palju. Painkiller. No. Tere! Top 4 või? Tere poisid! Tere! Kumb see painkiller oli? Astro või? Mina. Aa, sa oled top 4 ju. Ma olen 17. Nii siis, tervist! Siin on Astro. Tere! Tere Astro! Joo. Siis on see Sky poiss meil. Sky! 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 Kuuled? Kuule endal panemal PFF. Sky, türa, ma räägin sinuga no, praegu. Mida? Mis ütle tere YouTube'ile. Jau. Tšau. Nii, ja tere, noh, Endels. Tere. Tere, Endels. Faktik. Näe, see on siis see naiste mees meil siin. Tema ainult käpib. Aga kuhu me lähme nüüd? Ei tea, pidime lennuma. Lendame. Lähme pohvi San Ferrosse, noh. No, tavai, äkki teha veel kukki. Lähme vaatame seda Gerri kotusele. Nagu te näete, siis Papa Wu on kõrdi top 4. Ja... Sadkiller ehk siis Astro, see on top 7. Ma 17. Lauri sai surma, ta ei oska mängida, mängib esimest korda, no. Või noh, Endless. See... poiss. Endel. Ennem oli siin mingi kaks poissi, enda veel sita onniga. Kuule vaevas, et enam siin on. You never know. Ma ei ole, kes teab neid endi. Äkki on laipool. Oh! Mis asja? Ikka veel! Lenda minema! Ikka veel! Petri on pal sõidab. Lähme katusele kuski, lase mea. Ole vaid! Lase maha meid. Oota, ma tahan repeerima panna, Astro peab repeerima. Tuulboksi vaja. Jaa. Aga äkki me tõmmame siit välja nüüd zoomiga. Ei võta välja. Ei, ma mõtlen... Nalja mees. Me ei mõtle seda. Ma tõmman repeerima, tuli just. Ma tõmman ise. Saan, oi. Ei, pane peksa, anki peksa mulle. Oota, ma lähen upper veel peksa. Löö kängu. Noh, nüüd. Tõnu, mul Caps Lock teamspeak nupp, see on mingi siip pumbaga. Vaheta ära see. Ma muutsin, mul on ka Caps Lock. Triga, tegeri pep! Aga mul on 17 kooli korda. Võis. Siin on kolm lennuki, nice. Võis kolm lennuki, tahan proovida, õpi. Proovida ei taha. Ma olen vaitne. Ma pean kohe matsu, nagu reaas. Okei, ma lähme ette, ei ma ei julge. Okei, pohh, lähme. Ei, ma lähen. Ära, mine, lendad õppu. Ma olen mis vaheks, aga. Siin on nice. Ega me sulle eri vissu, või sa jooksed. Midagi iganes. Siin on ka mingi. Kuule, siin on... Siin need kaks lennukid kuram erivad oma vahel. Võiss. Ma olen rando. Kuule, lähme võtame kus katsusid maad, vennad. Kämpas on nii kaua. Sai valmis. Finis. Finito. Kes laseb? Ära ei! Kukkus maa! Mis see lükkab? Ma tulen nüüd, ma jooksen. Lähme võtame lihtsalt maha, meil on kõigile relvad ja... Lähme katusele, mis me nii lähed peame? Läheks sinna kõrvale vaata, mis seal on mendi maja või see mendi maja katusele. Lase pumba vend sinna juurde ja see võid pumbaga maha. Pane B tähte. Lende üle, pane B tähte. Mingi pätter pasi ka all ja... Jaa, sõitis. Ma poolt vaeval läheks paika. No sõida nüüd, mis sa pässid. See lend õhkane. Lend on niimoodi, et on siin näe. Tule, helikopter. Oodake, ma mõtlen, ma kalkuleerin. Ta ei oska mõelda. Kas siit ei tõmba välja? Ei, läheme natuke, siis tõmba. Aga äkki lähme sinna... Lähme laeva peale. Laeva peale, oota, ma vaatan korra. Lähme vaatame maa pärast. Vaadake, suund välja. No ta suunud, suut lähedale suunud tegelikult, aga... Ta on järgmine, see laeks. Nad on seal teisel pool nurgas. Neil on see äär ka, jah. Lähme see kõrgel kõrge seda vaata, see on äär. Aga ma vaatasin valesse kohta üldse, normaalne. Ma vaatasin valesse kohta. Lähme siia siis, või? Aha. Ta või. Mul läägab. Teiega. Ütle, kui maa saad lusti. Olem kohe. Oota, mul läägi visega. Mul läägi. Kolm. Wind over 550. G lendab välja ka. Õnneks veel lendab ette. Ma ei tea. Ma nõus. Jah, korras.
Oi, mine nüüd. Mine nüüd. Jälle läge. Teil on ka ping. Ei! Ei! Mine! Mida sa teed? Teist korda ka. Vette. Network! Kolmas kord. Vette. Keegi enda mees. Neljas kord. Mine puit, kus te olete? Vees. Ma. Mul oli liiga high ping connectin aga. Kuhu te jooksete? Oh, ma olemegi vees. Jaa, jaa. Mis see välja juba? Saad sa aru, kuredi. Ma võtsingi F-i vist või? Ma võtsin vist F-i kohe mõte. Oh, mul oleks lampid pilt välisem, ma ei tea, vees ees. Okei, pane pingile järve peale, saad vees ees ka. Jaa. Ma näen välja siis, ma panen. Ta hüppa välja. Ma oleks pilt halliks ka. Lassegi ei lase. Ah, ta vaine. Tule stablisi kuskil õhku, kukkis nõust alla. Pane. No, see on Normuho pljad. Oh, saad sa aru või? Mingi Eminem käib ja kinni ei saa panna, hea olnud. One moment. Would you capture it? I just let it slip. Joo, kuti. Let it slip. Oh, Astra. Ma? Mul on abi vaja. Kuule, me... Kus nii kiiresti uru? Kuule, me ei saa siit minema, jää. Joo. Kes see on siin? Joo. Me ei saa siit minema. Ah, siit saab, tulge. Ah, ei saa, aga tõra. Astra. Mida? Mul oli seda band-aidsi vaja, enne. Aha. Ja siis mul läks elu siis mingi 5 tonni kaupa maha ja. Hui! Mul on 2000 alles. Oh, mul... Mul on nüüd vaja elu siia juurde kellegi lõnna. Rando, sa cheatid ju, kus nii kiiresti ujub? Jah, kuts ujub siia. Oota, kut paneb mingi täie. Ma räägin vahepeal, klõpsi space'i, türa. Hüppab space'iga. Ei aita midagi. Aga lähme tõmmama nad vennad lihtsalt maha. Ma sain koodi. Vaid koodi. Vaati kiiresti. Türa, mul vi... Nice ujumis kood, türa. Mul video käib. Ta on põhene. Okei, siit saab üles. Siit saab üles juba. Endel liiga lähen. Oh, mis asja teeb? Aa. Kas see mingi päss? Ei saa. No tere! Tere, poisid! Sessi see redel on, türa. Ei, te ei saa redelist üles. Kus see on? No tere, poisid! Teiga siin! Teil läheb väga kaua veel või? Oh, kuidas ujud nii kiirelt? Trenni teeme. Teil läheb väga kaua veel või? Tšau! Trenni teeme. Ma ütlen, te peate rohkem jooks. Ma tõrjan mingi Astro, ta mingi... Ainult passib koha peal ja sõidab helikopteri. No võt. I din naked zombie down. Yes. Või. Tva zombie down. Hurrei. Scruffy burger. Kas keegi teab? Kus tähem mängi oled? Jep, jep. Kuidas see kiir oli? Ma ei tea! Mis ei tea? See pärast. Huumari meetre! Aga seal on neinesid maas või? Ma ei näe. Hüppa. Ei. Kus sa välja siit said nüüd? Saab paremalt kätt. See kõik on pah... Kuule endal, kuidas see kiir oled? Ma ei tea, ma olen shifti olles. Klõpsi shifti, see jooks teil kiirega. Mitte ära hüppa! Need on vahepeal, ma teen trenni liigutusi. Jah, see käib... See on seda... Mis, mida sa ujud? See käib asja juurde. Butterflyt hüppe taate, või mis on see? Astro. Ha? Sa ujud koera või? Jah. On normaalne, ma panen masti. Jaa, praegu ühib, kes ta ujib? Astro ujib, ta paab veel enne finishi paab veel hüppet ja Astro tuleb! Ja ta tuleb! Ja ta tuleb! Ja kes see tuleb taga? Kes see enda? Endes, tegi ära. Ma tean, mis teil oli. Jossi, ma olin esimene. Tähendab endesse teiseks. Vaadake... Ma võitsin teda. Kui lähme kuskid majad vahelt, õkki me saame ära zoomida maha. Midagi. No mis vahe seal on? Me ei saa nii või nii. Näe, nemad saad surma. Au, Astra. Hm? See on blue flag, on anda. Ei ole. Millise maja peale tõnda enda? Siin parem. Au, ma annan Laurile mappi. Võtta middle mouse'iga. Lähme siit kuidagi niimoodi. Ei, funksi. Middle mouse'iga ja siis F11 võtad, siis avab map. Oota, zombi noti võtmin. Zombi OP. Kuule, seal pole enda blood bag'i. Kuule, siit näeb elu hästi õkkena. Siin on mi... Siit on see, et meil tuleb miljon zombit varsti peale. Helikopter selja taga! Kus? Ma ei näinud! Endas siin samas üle. Hui! Mida vittu kukkan alla? Mille zombit oled ka järgi? Sest
seda küll. Kus nad olid? Kus selja taga? Lendes just siit samast mõõdes, jah. Kui? Vaata vasakule poole kuskile, jah. Ma olen peenkiller vaja. Tule, ma annan sulle ennast. Oi, vaadake, kui palju zombiisi tuleb! Run! Run! Okei. Oh, nad ei saa surma. Seru läheb. GG. Oh, kedagi pekstakse! Nad peksad üksti. Nad on surnud. Kus te olete kõik? Oh! Mida viitu, mis? Üle, oh, keegi usi tahab sinna. Lauri, võta endale. Lauri, ei taha. Tõm. No võtame auto seda... ära meil. Oh, mulle... Patriotti nägid, et see. Ta sõitis kerri. Kui? Türa, lähme tapama. Jaa, lähme päeve! Päeve! Mul on sõda või mul 1600 elu. Meil ei ole, palju lõpeti pleegi. Mul on nad... Aga teil health kiti pole. Või medic kiti. Def kiti, jah. Defin ära, ei, meil ei ole midagi, meil ei ole midagi. Just see on küll helikopter, kus sõita ei oska. Mida? Ma lasin F, ma võitasin F-iga. Mis sa vajutad see? Mis ütlesid, et me ei kukku vette? Või äkki tuli lääk, ma ei tea, ma ei mäleta lõpselt. Neli korda kukkusin vette, normaal. Neli korda? Õhus on mingi asi lendab. Need tüübid lähed ära, tüübid lähed ära just. See oli, need, see on puusju. See on peale. Suka, hootses, tuge siit, vaadake. Randavu näitab trikke. Nägite, jah. Lammistükke läks stämme. Kui mulle tõsti, what the fuck, ma ei näe. Vaatame appi või, ma ei tea. Ma saan. Ma korra nii. Sa hüpp... Oh, fuck. Tule mul lähe. Kuks vette? Siis samas seda trepid, jookse trepid juurde. Yeah. His palms are sweaty. Knees weak, arms are heavy. Spaghetti. Their formid on this letter already. Spaghetti. Mom, give me spaghetti. I'm nervous. Oh, kes? Mis on laibad? Miks siin usid on maas? Oh, tüübid troppisid. Lähme peale, tulge nüüd. Kus te olete? Kes ees on? Nastro on siin ees või? Mina. But on the service, it looks calm and ready to drop bombs. But he keeps all fucking forgetting. Mingi toge on siin, mingi toge ajab taga mindi. Ma saan surma, jah. Kohe rebane või? Tähendab. Toge? Helikopteri nimi on, või selle lennuki nimi on Todo või? Todo. Aga meil on tegelikult. Kui pole tõesti, what the fuck? Vaatame appi. See on sees või? Tõtt siin nendega tähendab sees või? On tore kolmekesi joostele. Ei, ma jooksin üks sinna. Kutsuks Kristini ka. Lauri kirjuta Kristini ja ta mägib ka meiega. No meil pole seda liikumisvahe. No siis lähme võtame. Ja helikopteris neli kohta endi. Pohva. Oh, mingi helikopter jääl. Helikopteris üleval. Võtke maha. Vähk lendab ju, lendab ära. Lase ma õhku, pohva, lase ma õhku, tai. Meil, lase ära, sa tahab palju midagi. Ka viit, suka! Mulle see rebane vähe kiirem kui maa ju. Võib järgi mulle vees. Lähme sisse, Astro. Tavai. Oh, üleval on Patriot õhku lennanud ju. Oh, lendab. Oh, lendab, tuleb tagas. Oh, kes see pusikas on? Ah, Lauri. Oi, plee, zombid! Sida või. Mul snaiper ei ole. Kes laseb? Kus nad on? Kerri, skutti ei saa surma. Maandub. Maanduvad. Ui, pea, ma lasin Lauri maha! Ei, kuulsid otsa. Lasin elu eest seda venda. Ma lasin ühe maha. Ma lähen võtta. Sa ei surma! Oh, üks on selle peal. Selle carrieri peal on üks. Carrieri peal on üks vist. Ma saan aru täpselt. Türa sukkab jätkud, noh. Heli. Lauri, tule siia. Tule mu nina ette. Ootan. Tule mu nii ole siia. Võita punkti. Viska viis! Au! Tule!
Never do it again, Lauri, never. Küll õnne. Tule. 3000 eluga peale tahan. Putsi! Viska veel vii... kordi... Fuck. Toge, toge jälle. Toge. Toge plus. Lähme siit nüüd. Joo. Joo. Ma saan surma ka, kui ma sisse lähen. Spageti, spageti. Spageti. Vaitu kohe siis. Oi, bläed, no. Ja painkillerit on... Oh, here. Why you lag? Lauri, mul 3000 elu. Sa pead nüüd kaitsma nüüd. Nice. Mis te teete nüüd? Jõhkene on helikopter. Obinitses oleme praegu. Seal lends ka. Jah. Obinitses on. Maks seda tuuri panna, aga just lends õhku. Siin on mingi laip. Ma aham. Oh, siin on CJ või? Ei ole. Oh, Endless, jõu. Ei tea, kus sa on paha? Kus laipas on? I didn't laip here. Oh, siin on üks laip. See on muuma. On jah. Sorry, Lauri. Ära pikku jääb ääni. Sura küll. Aga kde... Või kus on minu pliat laip? On siin pool. Seal teisel pool minu laip on üle seal. Sura, mingi zombi laavab. On see tühja üle? Ei, olnud tühja. Oi, vitsim sitaks asja. Kus kas? Oi, pliat, kõik asjad on alles ju. Minu laipa vaata vist äkki. Mõlemad. Legendary. Kas sul on ka keegi veeda? Ühel oli Coyote back. Minul on Coyote. Tõra, mul on fucking 2000 elu. Siin on miljon zombit. Ma tean. Ma ei saa asju üle sõeta. Võtta veel et. Sul on see ka selle. Vastakse. Ma ei saa asju. Nad ootavad siia muidu, mida asja maha elanda. Endal saime surma. Post. Ja tõutab snipe ka see samas. Poleks me maeriku. Mida vitu? Kuidas ma nii kiiresti hüüa, ma ei saa aru? Kuidas... What the fuck, näe? Suka. Koodid. Ta on silla peal, jää. On, näe. Ta on siin mind maha, ma ei tea. Ma proovin teha. Ta on silla. Ei, ta on siin peal, ta on ikka siin peal. Ta on... Kus peal? Carrieri peal kindlalt. Kuule näale. Hääli, jää. Aga siin lennukiga vennad, või? Jää, nii snaju pliat. Mul ei ole fucking gun. Vahet pole. Kus ta on, Rando? Ma vaatan. Ma olen sees, mul on sniper, mul on 3000 elu. Oh, ma sain just relva. Ma olen pistoliga. Astro oli selle asja peal, vaata. Mis on asja? Mis asja? Selle asja, mis Rando rääkis. Milleks ma rääkisin? Ta ise pole näinudki teda. Aa, carrieri peal oled? Ei, mina ei ole. Mis jääd siis? Küsi, kus see boss nii on? Jah. Ma ei tea. Ma toon laeva sisse. Sütlesid sa nägi? Ei, ma sain aru, nagu ta oli hääletavid siin. Mul oleks illusid vaja. Tegelikult. Ikka, jah. Iga ma nalja see. Mul oli ka paja. Mingi päss jookseb seal all, kes ta on? Kus? Ta on silla peal! Silla peal! Oh, koppel lendab! Oi, viit, ma kukkasin surnuks. Ei, jah. Mingi koppel. Ta on silla peal, jah. Ta on silla peal. Astro! Astro, koppel! Mingi koppel on kuski siin. Sinu juurde tuleb, koppel. Kus? Laeva peale. Ma ei tea, ei, tuleb. Üks lendab sinu juurde. Mingi päss laseb elu eest. Kuskil laseb, ma ei saa aru kus. Mul kurdi luuga hetki putsi. Kus te olete? Nii, ma olen siin sees, laipade kõrval nagu. Ma ei tea, keda ta laseb. Ma ei saa aru, kus need hääled tulevad. Ma ei tea, kopter lend sastu poole. Soundi, soundi. Jou. Aga kopter, lähed kopter, näe kopterid. Kus? Seal, kus see vana kopter lend, see õhkis seal kus kopter kõrval. Läheb lootima vist. Tõrge see Bosna, vittu, kus ta on? Jah, läheb see kopte juurde, maverik. Rotti kere. Ma ei saa ta nõgus. Teate, mis ma tegin? Ma panin disconnect ja ma ütlesin legendary back üles. Nii, oh, kes lasi, kes lasi? Item spam boid. GG. Lauri, sa lasid muidu või? Mida te ette? Kes sa lasab? Lauri tule. Sain surma, joo, motika, kutid ja mingi kaks tükki. Kus sa olid? Seal üle silla läksin, 73 sniper remot läksin. Oh, siin mingi laip, see ongi see sama laip. See oligi sama, jah. Lähme. Me lähme sinna San Fers kõige hullemasse loodi kohta. Aga kui keegi teada tahab, siis jah, meie mängime Life or Die serveris. IP-t ma ei vitsi panna. Pärast oli. Mul video keeb. See on mõnis. Sa oska teha aga video, mis video? Anna andeks, näe. Sul... Välja peab ütles või? Mõige jääb. Kelleks mind pead? Ma ei tea, Rando... Ramboks...
Rambo V. lihtsalt võtsid maha kahekesi mingi M4-ga. Oi, võtsid. Tulid selga. Ma andsin enda M4 Laurile. Lauri tapab kõik ära. Mul endal 10 kõõli ends. Mul ei võtta, no bro. Mul on kohe haigeli võrstlem. Mida? Need vast võtta. Haige, see on see, kõrdis. Spawnbait ja rifris. Ja ära, mis on. Nii, srat. Noh, fast. Just oli spawnbait ja rifris. Juh, ei. GPS on sumas. Tahad, ei taha, okei. Okay. Mul on. Ja mul on ka niimoodi kaks tikku. Oh, sebige helikopter nüüd. Mis sebige helikopter? Ise lähed lootima kuskil ja ütle meil sebige helikopter või? Mina lootin teise pitte helikopter. Kuidas sa kaotsid ära helikopteri? Ei, mis... Auto ka veel? Mis näinud? Ei ole näinud. Ei ole näinud. Siin on mingi laip. Ei ole näinud. Aga ma olen downtownis. Ei ole näinud. Kuidas liigi keegi? Oh, esim kämmat tahad. Ah, mul on endal vaja seda. Thanks. Thanks. Kui on tekne... Airplane droppis, mis ta on nüüd? Ha? Leidsid selle? Ei. Kuku patrull chati. Ah, see on pohke lampa siin. Medikit on siin hunnikul. Nüüd ma võtan, võtan siin. Ma tootsin seal juba, aga. Ei. Oh, Lauri, võta see. Pane peale. Ei. Vaata, maha viskasin see. Ärge mind maha laske siis. Miks? Ma olen... Pane peale, te. Kesi see on? Pane peale, parem parem klõpsega. No. See on mingi naise sõit. See räägis, et see oli peale punast silde, venne punast silde. Mis asi? Viskas standard maha. Peale millis punast silde sa mõtled? See on Ferro. Mis on kaks punast silda. Aa, ma ei tea. Lauri, see mõeli, lämme rutsu peale. No räägi, kas see raute oma või mitte. Jauri! Mis teed seal? Kus laad peagi? Tule, las olla, palju on pliat. Kes? Ma olen kohal kohe. No, kuidas sa plaat peagi kasutad? Sa pea, sa saad, saad ainult teistele anda seda. Okei. Okay. Nagu läheb minu vastu, siis mille ma osiga kiiv platpäeg. Tule nüüd! Kiiv on rõme. Tule on kõik kuskil laiali, see koos pole. Sellepärast ongi mõtet, no. Helikopteri kaotada. Helikopter? No, ma mõtlesin selle, sulle terve elu rääkid seda või rando ajal. Mida sa räägid? Terve elu? Et õppi hoida. No, helikopterit. Ma olen läägis, jah. Ja läägas, autoga läägas. Kuidu? Vabandame. Autoga toimusid muud probleemid. Autol oli mootor ja rike. Liiga palju seda A-tehte. Mis A-tehte? Au, Astro. No. Kui nüüd saad selle asja on ja mingi sõiduvahend on ja... Aha. Siis randad ruudi rooli ja põne. Tohiks just, jah. Oh, mingi endal pani möödumust, jah. Ta tagas endal. Ta on sõiduv mai. Ei, panu mingi endel. Mina... Naa, mis oli? See on mingi teine öelda. Oh, Patriot! Seisab siin! Leidsin Patrioti! GG. Kogu aeg seisab seal. Ei no, peale ei taha minna. Kuule, ma leidsin engine. Oh, seda peale, miks ta peale ei lähe? Kes on kes? Kes on? Oi, vitt, kus see lasi? Kus ta vii? Ma sain engine. Oh, Lauri, proovi F-täega siia peale minna. Vaat, kas saab minna. Kes ta vend asi? Ma ei tea. Vaadake, kas saad siia peale minna. Jääb mõnud või kõik tahu. Oota, ma zoomin siis. Kes see täie? Ma ei tea. Kõrma, ma ei tea mingi. Mida või? Kopter, pani ülemust. Oh, kopter. Tuleb teie poole, pani ülemust just. Maverik. Tavaline. Õige. Tuleb teie poole. Tuleb teie poole. Ma sain aru juba. Oota, on inimene või? Kes? Auto juures. Oh, saate pange kokku. Kus ta on? See... Jaa, inimene! Kes sa vasad? Slaipi? Lase maha, te! Vend peab ringi, ma ei saa! Ärge mind, lasta! Ai, ma ei oska lasta! Üks vend! Poh, Lauri! Üks vend oli veel! Poh, veel! Lasta alla, ta on mingi noob, nii, tal ei ole asju, vaata! Sita peaks, siis mina, nii, nii! Lähme peale nüüd, Lauri, ta! Lähme luutama! Ma olen autos! Sõid auto kätte? Ei, ma olen G-tähegi seda. Aga proovi F-i vajutada, ma ei saa lammist F-i vajutada näiteks. See ei tööda nagu.
ei. Auto on õhk lennanud, ma ei tea, mis see veel ei, proovi. Ei ole. Saab G-tähega peale. G-tähega. Mine järgmine. Aa, see on kinni auto. Ma siin 3 tundi. Lükata, saad lükka keemal auto natukene. Ma ei saa lükata, mina ei saa lükata, ke? No see ei saa. Ma saan ka 3 tundi. Jah, ma saan ka 3 tundi. Mine järgmine. Mul 9 tuleb viisi. Tule siin counter-trackeril, aga ämmat ei ole. Aster. Mina võtsin ära. Mul on ämmat, aga mul ka counter-trackeril. Ma võtsin ühe kepsi. Oh, kes see siin toweri peal on? Mina. Ma. See siin mõlevad, et toweri peal on. Tule välja. See nüüd? Ma vaatan seda satelliidi värki. Oi. Siin seda maveriku, meidi maveriku polnud seal selle silla all. Okei. No me teame, kui see käis. Te pole käinud seda kunagi. Ma käisin. Kunagi pole käinud. Aa, assault ammat tahab keegi. AK. Auto lükkamine ei funksi. Auto keps enne. See on haige, et ma sain assault ammat, SMG ma... Jaa, Rando. Ära. Mida sa seletad? Sul see on, ma sõitad seda on sul või? Seda. GPS-i. Kes siin jookseb? Ma võin ära lasta või? Mingi käinud jookseb. Noori on sinu võrjus. Ma olen kinni. Ma siin on mingid haiged need. Mingi vinda. Pole sina, pole sina. Sina ma olen auto juures, sinna võisid liikuda, kõik putsid. Kes sniper skinigi sinna on? Ehmatab minne. Sniper vendas kõi. Kes sniperi pole? Kes on siin? Ma olen kinni siin kõrdi auto vahel. Teete koos praegu, teete kaed kes. Mingi kõik, ma olen tasin ära. Tapsin ära. Väga hea. Tüübili on! 4800. Tüübili! Kalle plaat, ei! Mul ei ole! Võta! Ma ei oska medikitti maha võtta. Siin kuskil maas on medikitti võtta. Sa ei tälja või? Sõi. Keegi! Ma sain surma ju! Miks? Saipu käis ära. BMW. F9. Nii, tervist! Meiega on ühinenud koolis Chris. Tean. Ja me oleme võtavad päeval. Väga kuulus. Väga kuulus. Ole seal, kus sa oled ja ära liiguta. Ja ära... Meil on 2 helikopterit siis. Mul on kohe kooli näinud. Oh, Chris vaata... Oota, jää seisma. Chris vaata, kas sa näed ka CJ-t mu kõrval istumuse. Kus sa oled nüüd? Vaata, kas sa näed CJ-t. Ei näe. Vaata, proovi peale. Aa, näen, jah. What the fuck, ma küll näe. Kus teised? Ma nägin ka. DJ OP. Tavai, tule siia, vaid keed. Vaata, tule otse, mille sinna peale. Siia. Ja, tule on juba. Keed, keed, keed. Looba! Ta ei lähe palm seda poisid. Seda küll. Kuidas peale ei lähe? Tule lähme. Lähme veel katsusele või? Kui sa lähed? No juhu vaja. Lähme, võtame UFO-sian. Meil on tuulik seda boksi vaja. On jah. Lähme sinna kohta, kus me peame helikopterit sõime, lasme venna vana. Venna on sul raudselt pole. Mingi all jooks, mingi päiss, aga see on üks spawni, nüüd. Pohku see. Mul mingi 7 sniper emok ka. Kuhu sa lähed? Kus sa oled? LV poole. Aga sa oled LV-s sa? Aga kuule, teil on ka taas punane. Nii romantiline. Teil on maile lüksi nüüd ka. Nii romantiline. Fucking forever alone. Lauri peaks praegu minu kõrvalist. Aga mul siit see kuskil lähtamata, ma ei tea. Tolega teie romantikat. Petad jälle või? Fuck. Sorry. Ma käin carrieris, vaatan äkki ikka nüüd keegi maandus. Tulge ka siia, rohkem carrieri poole, siis lähme koos meid ja lendame. Kuule te? Ah, see lendab praegu. Oleks lahe, kui juua ka saaks. Ikka oleks. Oleks küll, jah. Ma just tüvin ära. Ma jäin ka enne. Oh, mingi päis! Juhu, see! Maandub! Ma maandun ka! Tema mitte ei näe! Nii, pohve! Nii! Mu maverik lendas, ma ei tea kuhu! Ja see helikopter! Tasa! Kes õhk lendas? Keegi lendas õhk! Minu oma! Keegi! Keegi lasab! Oota, üks helikopter! Aga see oli tehti keelikopter! Oh, mis asja? Ma läks! Me kümmased saab üle, või? Kõndi oma! Jätti! Üks päss on seal laiba juures, kus koja etti sõite. Ta lents minema. Ei, üks päss on ikka seal. Aga ma ei tea nüüd, mis minu oma, mul lendas õhku minu see.
Perse! Oota, kandku mulle! Kus ise oled? Carrieri katusel. Keegi võiks mind alla tuua, kas see? Perse! Tooge mu lämmat! Päris palju tahad, kuule. Tere! Mis teete seal üleval? Hani! Vandume! Kes alla läks? Lama! Asja! Õhutab tämme lahti! Lennus maas! Kes jookseb? Kes lall jookseb? Kedagi? Mina! Olen helikopteris kinni pea! Kes siin üleval on? Mina olen see! Bandiidi! Kes all on? Ma ei tea, oh fuck! CJ suri ära! Olen kinni helikopteris ees! Kukkus alla nüüd surnuks! Kes ta? Ma! Aa, sina! Oh, tooge! Tule siin üles, palun, ma olen siin üleval, ma ei saa alla siit. Mingi lootiga ma asjad ära, kes keegi tahab. Kuule! Jah, working on it. Oba jälle 3 tonni lammist oli. Mida? Toomid sinna alla, ma lähen lootima. Mul ei ole ämmat nii kui nii. Mul on siitsi kõik ämmat. Mine rooli palun. Aa, okei. Ma ei saa rääkida, kui ma lendan. Ma ei viitsi lennata enam. Anna mulle ämmat, Sky. Ma tule alla, siis anna. Tule järgi, ma saan anda. Teage, lihtsalt kämpab, nii varsti lendab. Mul punane jooksiga. Jah. Ta ei lähe jooksil. Vingin. Meil on toolboxi vaja. Ära peal lenda. Mida sa teed andud? Mida ma tegin? Midagi ei tee. Mida ma maadun? Jah. Asi on see laip. Tugi juhule. Vandku mulle. Anna emmat mulle. Tule siia. Astra annab ta rohkem. Lauri, saad üldse lased tuura siis. Näe, võta. Tänud. Tänud, boys. Juhu, aga oleks siis, päris jah. Noo, ei ole. Oh, miks õhku lendasid üldse? Vaata, ma tahtsin maandud enne ja ma hüppasin maha ja see libises edasi kuskile. Ma olen võtta... See oli vendi paverik. Ma tean, mis ma teen, ma olen võtta on... Oh, mul vilgub! Tule peale, Astra! Ma olen viin Astra üle. Oh, mindi matikus seisab seal. Kus seal? Tänav peal. Tai. Kes lendas? Mul vilgub. Keegi lendas? Tule peale! Oota, Lauri, praegu. Praegu on probleem. Ei, oh! Ma ei saanud peal. Kus kohas? Katusel lendas magad. Skai, katusel ju, katusel. Vastaks. Mis teed? Mida? Õhku lendasin, jah? Putt! Ma olen vaja. Never gonna give you up. Never gonna let you.